ni vakadromusiga ena vuku ni noda dau nanamaki voli mai ni gauna ni cava? Na gauna ni suru belo. Ni bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai ena yakavi taucoko sara. Ena vakadromusiga kila ni yakavi tiko ni lotu levu vei keda. Qori. Ni 3 ni Epereli. Samu, daumaka sara tu na veiqaravi ena noda loma ni valeniwalesi ena gauna qo. Io. Vakabula tiko vei kemuni kece sara sema tiko mai. Qo e dau caka me baleti kemuni ga na sarasara tiko mai vanua tani, vei kemuni na vakatalevoni, o ni dau taleitaka na vakamuria mai na Facebook page ni Viti FM. Ni bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai ena noda veikoro vakaviti, io, noda veikoro vakavavalagi, loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, loma ni talevoni veikauyaki. Ni bula vinaka tale ga o kemuni ni sa vukaca na gaunisala ni agilosi. Qori. O ni sa lai tu ena duidui vanua cava ga e vuravura. O ni sa lai tiko kina Australia, New Zealand, America, vanua cava ga o sa sega ni cavuta, ni vakarorogo tiko mai ena yakavi edai. Nomuni dau ni veiqaravi qo, ko na gone Baby Shark. E, sa mutura ga tani qo ka rogoca na noda live, eda na veisemati tiko me na laki yacova tiko yani na 5 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Ia ko na gone Baby Shark, sa tekivutaki nodaru Suru na Belo. Suru na Belo. Total Fiji. Ena yakavi vinaka nikua, fuel and fuel refresh and win Total Energies and Coca-Cola. Ia. Na gauna iko sa tawana oti kina nomu lori. Io. Nomu sa vuravura nomu lori, qai dua tale me tavaya Coca-Cola. Oi lei, e fresh o koya na motoka, qai fresh tale o iko ni dua vei iko na tavaya Coca-Cola, e. Qori, ia, vei kemuni kece sara veiwekani, vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani sa sema tiko mai qoka ena platform e tolu, ena Viti FM 92.2 FM, vakatale ga kina ena Facebook Live ni Viti FM. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai ena YouTube channel ni Viti FM, ena yakavi nikua kei na TikTok Live ni Viti FM. Ena Leko Tilakeba, dou bula vinaka vakatale kina vei Meli. Dou bula, dou bula. Meli Nacalevu, ratou sema tiko mai na vanua levu Brisbane, Meli Nacalevu, Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli, ena yakavi nikua, Marica Rokoli. I Masi Radaniva, Atunaisa Ratu, Seru Cakacaka, Aisa Neimele, mai Ayers Rock Resort, mai Northern Territory, mai Australia. Ratou sema tiko mai na yakavi edai, Tere Guilecavi tale ga, na Bure Namara family. Era tiko ena koro, era tiko mai New Zealand, era tiko mai Australia, na vanua ni cakacaka mai na yasayasa vakara, ka Tere Guilecavi. Vua na cauravou mai Bure Namara, tiko sara mai Georgia, bula vinaka Peni Asidamu, kevaka iko vakarorogo tiko mai na yakavi edai. Tere Guilecavi tale ga, rau na matailalai qo, rau qo o Samu. Na veigauna kece rau dau ride vua na nodrau lori, erau Tere Guilecavi me rau dau sema mai ena Suru na Belo. Josaia kei Lasarusa, drau bula vinaka na itokani, au kila ni drau vakatikotiko mai na kasi, drau bula vinaka na yakavi edai. Colovina, sere tarava, me na qai votai vakabibi ena kuru vakarua, ena kurakura, ni vosota. Kuru vakarua qori sa vinaka. Ia vakatale kina drau vakabula tu vei Miri Aisake Tuwai, dou bula vinaka, vakatale kina vei Iso Montego, bula sia. Bula vinaka tale ga vei Obras, sema tiko yani qo kei Adelaide, Lela Naitaka, dou bula vinaka, Qativi Junior, bula Remiau, mai na vanua levu Niusiladi, vakatale kina vei Jeli Ralolo, dou bula vinaka, vakatale kina vei Ace Tale, veiqaravi, dou bula vinaka, vakatale kina vei Mesa Kalougata Soroaqa. Taciqu bula sia. Au vakabula tale tu ga ina vanua levu o Igiladi. Vei ira kece sara na noda, o ni vakarorogo tiko mai Igiladi. Na kena levu kei saka tiko na mataivalu levu mai Bolatagane. Io. Au sa vakabula tiko vei kemuni, kila na gauna qo Samu. O ira sa dau vaka me ra sa moce lutu tu. Ena mataka lailai e tukuna o ira, vaka ga na alarm na Suru na Belo. Ni dau on yani vaqo, on donu sara tu ga. So vei ira sa ra dau tu cake, caka sara na masi bati, ya yani na isulu. Ena nodra vaka me sa alarm tiko vei ira na Suru na Belo. Veimataka kece, me ra na qai tekivutaki e dua na siga ni nodra cakacaka. Era dau tekivu vata kei Suru na Belo. Ia vakatale kina daru na vakabula tiko vei Lewa Vakadranu. Oi, lei Lewa. Tavalequ qo ka dau sema tiko mai Valelevu. Vinaka vakalevu. Ena vei iratou kece sara tabana ni veiqaravi. O Lewa e tiko i Valelevu. Io. Tabana ni veiqaravi ni LTA. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai. Vei kemuni kece na sema tu mai qo, na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, vei kemuni kece na pasidia. Vakatale kina vei kemuni kece na draiva. Ni bula vinaka, Suru na Belo kei Total Fiji, ena yakavi vinaka nikua. Io, Baby Shark, qo na italanoa ni sere kei Sobo Tamaya. Oi, lei Tamaya. Mai vei ratou na Delai Noro. Au sa qai tu Amerika. Rau a veidomoni ga mai Lautoka. Oi, lei Lautoka, o gone yalewa veiqaravi voli vakatabana ni dau qarava na lawa, na loya, e? Io, na loya, na loya. O cauravou dau. Cala ga curu. O cala ga curu dina. Qai tiko mai Vanua Levu, Amerika, gone yalewa. Isa. Sa qitaki koya tale cauravou. Wele. Ia, vei Isaac, dra vakabula mada vei o Isaac, e sema tale tiko ga mai ena yakavi nikua. Bula Wise. Susana Bose, Di Lela, dou bula vinaka. Isa, Gusu Cameme, a Supa. Bula vinaka, vakatale kina vei Opa Junior, Vakaoca, Bola Koro, dou sa bula vinaka. Isa. Bula vei Losena Qova Sadrogo. Io. Kei na sere qori me votai vei tamai Ben, kei tinai Ben, o Una, kei Taitava, e Navotua, isa, qo beka mai vana yatu Yasawa, balabalavu qo. Na vakabula tu ni vei Peter Ralaca. Sema tiko mai ena yakavi nikua, bula re. Tumanu, bula vinaka, sema tiko yani qo kai South Australia. Bula vinaka, bula vinaka. Dua na mata soqosoqo ni gunu yaqona, e Samu. E vakaitikotiko mai na koro ni lotu mai New Zealand, qo na Christchurch. Koro ni lotu mai New Zealand, teri gole vei kemudou ena siga edai. Teri gole tale dua na matilalo ni dau qoli i Samu. Io. Eratou kele sara tu ga qo na Port Jackson mai Sydney. Dou bula vinaka. Io, vakataki iratou sema tu mai qo kai Santa Rosa, California. Dou bula vinaka mai Santa Claus. Santa Claus qori sa cala. LT241. LT241. Bula vinaka, bula vinaka, LT241. Vakataki kina vei J Good vinaka. Isa. Erami Raunacibi. Bula vinaka vakalevu. Isa, Lewa Vakadranu. Oi, Lewa. Baby Shark. Yakavi nikua, kedaru na kania dua na kakana totoka. Mai vei Lewa Vakadranu. Raica ga. Nona motoka sa na kilai tu. Au kerekere me buta. Kevaka sa na sega. Kevaka sa na sega. Matai kina tini me votai tale. Ni sega ni mataka, daru mai cakacaka. Me daru sa na kauti koya mai. Daru mai live tale Surabelo. Daru na qai tukuna vei koya dua na vosa ni veivakayaloqaqataki. Io. Ni o tavalequ ko Lewa Vakadranu. Qo dua na tavalequ sa dau rerere sara ga. Sobo. Rerere sara ga. E dina Samu, e? Io. Io. O koya ni sa lako tu vaqo vabera ni taqiri talevoni. Same time taura na ki ni nona ki. A va lori, toso. E daru vakabula tale ga vei Sema Masisuva mai South Australia. Vakatale kina vei Nisi Fong. Dou bula vinaka. San Francisco. Bula vinaka turaga tau Samuel Turaga Tani kei turaga naita Baby Shark. Uhu. Wani Kiti. Eratou sema tiko mai ena yakavi nikua. O Jegesa Ilisavani. O isa ratou mai na Corewa. Vakabula mada vei ira. Ni sa bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai ena Suru na Belo, ni sarasara tiko mai ena ivolamata ena drau ni veva ni Viti FM. Au sa vakabula tiko ni vei kemuni ena duidui vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina. Io, vakabula mada vei iratou sa sema tu. Au vakabula tiko vei iratou mai Deli Labasa. Isa, i Baby Shark. TJ Skorekeli mai New South Wales, loma kemudrau Riverstone. Amos N, isa, raica, raica, ratou, ra loloma tu mai vei. O Baby Shark. Keimami sa loloma tiko ga yani vei Baby Shark. Qori. O Baby Shark. Ni oti ga qo ko sa na ladi tale i wai. Awa, awa, baleta mada na cava e vakayacani iko tu kina o turaga tau Mike na Baby Shark. Io, turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai, na yaca qo na Baby Shark. O yau Samu, keirau veiyacani ga kei tamaqu. Sa dina. Na yaca qo Nemani Qio Junior. Sa qai reverse taka na turaga ni Waikete qo na yaca qo, me vakavalagitaka. Na Junior me sa baby, na Qio me sa shark. Baby Shark. Sa dina. Io, vakatoka o That's My Karua, Mike Radua, na yacaqu me sa noqu vakadua. Na loma ni valewale suka, yacova ni ligaqu ki serequ. Me yacaqu Baby Shark. Ke babalo iko vaka me sa, o iko vaka me sa ovisa. Raica me dua e pop, me pori toka i papa, e. Io, isa, TJ Skorekeli, Tailevu, qori tamata vuku. Noqu Tailevu, qori tamata vuku. E, isa lei. O bula tiko yani vei Bula Viti Arai, mai Lumsden, mai New Zealand. Kila ni vakarau tiko beka na vakasigalevu qo. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Votai mada e dua na sere vei Mateo, vei ratou mai Bureta. Isa, dou bula vinaka, malo bula. Vei turaga Tovata kei turaga Tau, vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece sara. Na sema tiko mai ena duidui vanua cava ga e vuravura. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia, Baby Shark, toso tiko na liga ni kaloko, toso vata tiko ga na daru veinanumi ena sere ena vuku ni Suru na Belo ena yakavi nikua. Dina sara. Me vaka ni sa voto vei keda e 19 na miniti me laki 5 na kaloko. Daru vakabula mada vei Bill Cokanauto. Qo na cauravou dau lagasere ena nona matasere ko na Kula kei Luvua. O sio sara mo vani qo, wing ni London Irish. Sega, sega, sega. Bili Toka Nauta, Tua Bulasia, vakatale kina vei Ben Tui, a Koto, Raiki Wai, dou bula vinaka. Isa, Julie, Everemba Basaga, vakabula tiko mai luvequ, bula vinaka. Vakabula tiko vei iko. Io, vakabula vinaka. Loloma vei Baby Shark. Au sa wale sara na raica tiko na loloma. Vinaka vakalevu na nomuni dau loloma tiko mai vei au ena veiyakavi kece sara. Au tale ga na noqu loloma e tere taqi rawa vei kemuni. Ka gone. Sitai Ane, bula vinaka, vakatale kina vei Waini Tigere, Toka ni Valu. Bula vinaka vei Lori Madaksa. Isa, vakatale kina vei Mary Ranidini Lau. Vakatale kina vei Tuksa JB Sau, dou bula vinaka. Isa, bula vinaka Tumanu. Vinaka vakalevu na sema tu mai Kainoku. Bill Coka Nauto, isa, cauravou wing me se sega ni rawa. Vakatale kina vei Tumai Samu, dou bula vinaka. Sere tarava qo qai vata kei keitou dua sara, vei Kese M Balaiwai. Isa, ouch, Baby Shark, bula vinaka. Le dua ti, vakatale kina vei o Bulou, Vitiarai Balaiwai, vakaraitaka mo koya, mo sa kon vakamalua tu mada ga. Kon vasewa no. Ii, vasewa me rewa. Io, a tukuna tu vei Baby Shark, Baby Shark. Daru na vakabula tale mai lori na MT308. Isa. Na gole tu qo ka na Princess Road, na Kalevu Timoci, dou sa bula vinaka. Lowata Tagibale. Vacava mada na hai Tovata ko cawiri mai qori? O, bula vinaka Tovata. Vacava? Ira qori ra vakabula tiko vei ira, ira Tovata, qo sega ni vakabula tiko vei ira. Au sa vakabula lesu vei ira, bula vinaka Tovata. Vakatale kina vei iratou na Zipline mai Sabeto. Bula vinaka tale ga vei Wate Saviri. Lika Ladini Savu, bula vinaka Bulou Meme. Kei Mateo Valu, dou bula vinaka vakatale kina vei Rachel. King's Friends. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Gepi Ramabuke o Masta. Isa. Mai Seaqaqa Secondary School. Au vakabula tiko ena investment mai Savusavu ena Paradise Vuni. Ni bula, ni bula vinaka na wekada mai Vanua Levu. Tukuna tu mo Bulou, ni o iko sa nanumi koya taudua tiko ga. Vaqo, wailei, tavalequ. Qai siga ni mataka, kua ni qai solia mai nona vodovodo. Meu sa na tukuna vei Bulou, Bulou, kerekere sara Bulou. Qai siga ni mataka, laiva me na qai taubale o tavalequ. Qori keitou. Qori keitou qori. Sa kila. Keitou wari na saqa na $1. Kena ibalebale sa wari tale dua na ilavo ena taudaku ni saqa. Io. A sa coins ga, sa sede. Qori. Sa wari dua ri vodo vua na sede kei na koro. Io. Ko na dua na saqa ni leca mada ga. Io. Keitou sere ni yaca ga ena koro. Qori Baby Shark na gauna e liu. Na gauna qo. Na gauna qori, qo ni mada ga e liu sere tu vasiri na qase. Gauna qo qai tasili tu na gaunisala. Qori. O, lailai tale tiko mai na sova. A rogoca Baby Shark. Qori na gauna e liu sere vosota na qase. Sere dau toso ko na gauna qo. Mo qai yaqona sivi tu ni suva, mo qai taubale ke vadua i tokatoka. Yaca ni ka karamaca tale tu. O yaca ni ka. E me muqora ni tara tale yavamu. Goto de stokini. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena Suru na Belo Vakadromusiga ena yakavi vinaka nidai. Dua na ka noqu marau tiko niu raica tiko vaqo na dagodago levu ni turaga ni Vaturova qo. Io. Ni keirau mai dua vata tiko ena Suru na Belo, Samu. Io. Au so na gauna au dau, keirau dau vuli vata tiko vaqo kei Karua Mike. Oti ga mo raici koya cake yani. Io. Qo sa raica dua na turaga vakadroi ni ulu, e. E liu dau raica tiko ga vaqo ni rarama vinaka tiko na dela ni ulu i Karua, e. Io, sega, qo Baby Shark. Qai dua tale siga qori ni sa rarama toka qori. Na qai dua na siga noqu qai raivuki ni vaqo vei iko. Sa rarama toka qori. Isa, isa, ni bula, ni bula vinaka. Da veiwataka ni da se bula, da marautaka tiko na veiwataka. Io, dina sara. E, tuvanaka tiko na noda bula na Kalou. Vakatale kina vei keda kece na sema tiko mai. Neto Janet Nasilivata, dou bula vinaka, vakatale kina vei Sauvana Tale. E, vei iratou i Savusavu, o Pauline Nabong, Alisi kei Faina. Dou sa bula vinaka. Vakabibi tiko ga vei Pauline Nabong. Ei, au na vakabula tale tu ga vei marama Tovata. O Pu Eli Lesuvi Lakeba. Lesuvi au. Lesuvi iko mo qai. Io. Isa, au sa kerekere, au sa kerekere Bulou. O, ko na gone me sa kua ni qai vakau mo na gone. Vai, via levu e dai. E vaka, via levu, risirisi, qai risirisi na kete. Dau, keitou se vuli mai Vanua Levu, Baby Shark. Mai sara, mai sara, qai sara. Dau kaya tu dua na cauravou, cauravou ko sa qasenivuli tu mai Rakiraki, o Alexandro, e. Ni sa masta dau gone ca. I, gauna ni vuli, keitou. Ni on ga vakadua na sere. Me sere matemate, na gauna ni concert, se dua na celebration na caka. On ga vakadua na sere, sere matemate. Kaya ratou na koya i muri. Wai, DJ, play-taka mada dua na sere Varesi ni Kete. Ei, ko ceuta cake na mateni. Oqori. E dra bula vakarau tiko qo kai Sunbury, Melbourne, Victoria, Australia. O, Melbourne, Australia. Dou sa bula vinaka. Vakatale kina vei Opeti Tui Caumia. Mai Rockhampton, Queensland. Melaia Smith, dou bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu sema tiko mai Pubale, Sulueti Ratikora, bula vinaka, Eta Waqanivalu. Samu, Samu, qo vakadua tale. Io. Masi Radaniva. Io. Atu Naisaratu. Io. Seri cakacaka vei noqu nei Mele. Qori. Ena Ayers Rock Resort, mai na Northern Territory, mai Australia. Oi, nei Mele. Io, nei Mele, o Meli Radaniva, Atu Naisaratu, seri cakacaka mai na Northern Territory mai Australia, ratou vakarorogo tiko mai na dua na rock resort qo. Au sa vakabula tiko yani vei ratou. Ni bula vinaka Sisilia Tiko, noni vuata Nate Tubakibau, io, kei Kara Ratu Yalewa. Oi, le Kara. Sara kena sema tiko mai Viti FM, you make my heart beat fast. Sema tiko mai. You make my heart beat fast. Ana nomu tale ni sema tiko ni utu moro ni kavu. Nana, oile nana. Oile nana, oile nana. Sulesi Tamani, dou bula vinaka, vakatale kina vei Viori Batiaka. Vinaka vakalevu sema tiko i Tavakumbu, Lautoka, vei Adi Nate Viori. Ka vakatale kina vei Carolina Waqanibau. Eta Waqanivalu, bula vinaka mai Nauru. Domitila Naiveli, dou sa bula vinaka, vakatale kina vei Anand Sharma. Isa, totoka tu na siga ni veiqaravi nikua. Dua ga na kerekere vei Bulou. Mataka me qai dua tale mai na noqu vodovodo. Isa, Bulou, qai kerekere Bulou mataka. Kua. Sa kua ni qai vakau mai na vodovodo ni Baby Shark. E cava, mo qai sauma iko na vodovodo. Na nomu vakauta mai na nona vodovodo Baby Shark. O koya mai taubale tiko i vale. E taubale tiko i vale. Taubale i vale me yaco ga i voli levu. Taubale tiko i vale qai voli yaqona tiko ena nona vodovodo. Stay. Kua na ka tiko na mataqali veitalanoa vaqo. Bulasia, bulasia, e? Bulasia, bulasia. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Io, sa vinaka Baby Shark na io, te tiko wasewase ena yakavi vinaka nikua. Ena vuku ni Suru na Belo. The last and the last, e? Kei Total Energy, Total Fiji, ena yakavi vinaka nikua. Io, ratou complain tu mai qo, ko ratou mai Anand Sharma. No water supply at Naikabula every day. Every day water problem. Please, you wait for the rain. Isa, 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 io, vinaka vakalevu sema tiko mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Marama Tovata, vauru tiko mai vei Baby Shark. Oilei, uro tale ga ni vei iko, Marama Tovata. Nunia Cava, dou bula vinaka vei Asinaca, o Mataqali, sega ni guilecavi tale ga kina vei Buati, o Nunia, o Marica, o Baka. Mai na koro. O Wati, o Tarau, mai na koro sara ga qori. Vei Naibuka e Lomainasau. Isa, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai na noqu dela ni yavu mai Lomainasau. Vakabula sara mada vua na turaga na Tui Lomainasau, vakarorogo sara tiko mai Australia. Ni bula vinaka Ratu Isoa tiko ca, ni vakarorogo sara tiko mai na siga edai. Ni bula vinaka kei na nomuni vuvale. E bula tu vinaka vei Askeli e dau rau makita. Bula vinaka sa tarava qori me qai vata vei keitou na dabe tiko qo kei na Yatu Malolo Likuliku Lagoon. Resort. Restaurant. O, restaurant qori me sa vata kena. O Emo Keli, o Tux, o kei Lucy, dou sa bula vinaka ena yakavi nikua. Kei Ti, Duadua, kei Tinailewa, vakabula vei Tinailewa. Isa, bula vinaka, sere ga sa vakarautaki tiko qori. Me qai votai ga vei keitou e, isa, vei Ana, o Vico, kei Jako. Qo ga e, ga o Lucy from Buiduna. Ei! A Ciku. Ia, vakataki dra vakabula tu vei Grace kei Grace o Tubuna kei Tai Joe Joji, o Ma, o Buna, o Bui, noqu talevu kei Yaca. Dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Isa, rorogo vinaka mai Nadroga, mai Nadroga, na domodrau na turaga tau, turaga Dreus. Vakataki vei Upanipate Cevalagi, drau bula vinaka, vakataki mai Sacramento, dua na sere qori me qai votai tu ga vei keitou. Pubale bula vinaka, kei Sunia Vea. Isa. Dou bula vinaka vakalevu Sunia. Na iote Miri, Naibasali mai Kokomo. Nasali. Io, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Ena yakavi vinaka e dede. Cava tale kina daru sura belo kei Total Fiji, nomu veiveisautaka. Me sa kua ni qai sura belo, me sa sura vusi. Ia sa na cava tale ga. Ena yakavi. E vei kemuni na vakarorogo tiko mai na siga nidai, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na Suru na Belo, ena Viti FM 92.2 FM. Ni mataka ni qai namaka tale tiko mai. Ena yakavi vata ga, ena gauna vata ga oqo. Ena Viti FM.